Stocznia w swojej 175-letniej historii wielokrotnie zmieniała nazwę, ale tylko raz otrzymała patrona. Skromne początki zaczęły się w sierpniu 1844 roku, kiedy rząd pruski sfinalizował zakup działki nad Martwą Wisłą i założył tam bazę marynarki wojennej pod nazwą Pruski Królewski Zakład Budowy Korwet. W 1851 zmieniono nazwę na Stocznia Królewska, a od 1871 roku na Stocznię Cesarską. Okres po zakończeniu I wojny światowej to utworzenie w Londynie w 1922 roku firmy pod nazwą Międzynarodowe Towarzystwo Budowy Statków i Maszyn Spółka z o.o. Używano równolegle nazw Stocznia Gdańska i Danziger Werft, a znakiem graficznym były stylizowane litery DW. Od 1940 roku stocznia ponownie jako należąca do państwa używała nazwy Danziger Werft AG. W utworzonym w 1945 roku Zjednoczeniu Stoczni Polskich dawna Danziger Werft została nazwana Stocznią nr 1, a sąsiednia, dawna Stocznia Schichau, Stocznią nr 2. 19 października 1947 roku nastąpiło połączenie obu stoczni pod wspólną nazwą Przedsiębiorstwo Państwowe Stocznia Gdańska. Do lat 60. oficjalnie wykorzystywano logo poniemieckie w postaci nitu łączącego dwie blachy. Zastąpił je nowy znak graficzny. W dolnej części stylizowana kotwica, w górnej koło zębate, w środku herb Gdańska, a po obu stronach herbu litery S i G. 15 kwietnia 1967 roku rzekomo na wniosek stoczniowców Komitet Centralny PZPR nadał Stoczni Gdańskiej imię Włodzimierza Ilicza Lenina. Wykorzystano okazję przypadającej w 1967 roku 50. rocznicy rewolucji październikowej. Nie był to jedyny powód. Uroczystość miała podkreślić znaczenie stoczni jako wizytówki współpracy gospodarczej z ZSRS oraz zaostrzyć walkę ideologiczną z Kościołem katolickim. Na placu przed budynkiem dyrekcji ustawiono monument przedstawiający trzy stylizowane wręgi okrętowe. Załoga pieszczotliwie nazywała je żebrami Lenina. W 1970 roku stoczniowcy otrzymali niezwykły prezent od towarzyszy ze Związku Radzieckiego. Była to urna z ziemią z miasta urodzin stoczniowego patrona, Ulianowska. Jest ona prezentowana w Muzeum Sali BHP. W sali szkoleniowo-konferencyjnej BHP stanęło potężne białe popiersie patrona stoczni i stało tak do 27 stycznia 1990 roku, kiedy wolą zdecydowanej większości załogi z nazwy zakładu Lenina usunięto.